Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos versíkulo di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den Hebreonan kapítulo 6 versíkulo 11. Pero ta nos deseo pa boso kada un keda demostrá e mesun zelo te na final, te ora e kosnan ku boso ta spera bira realidat. Historia ta konta di diferente hendenan ku a demostrá e mesun zelo ku nan tabata tin na kuminsamentu pa un proyekto ku nan tabata tin te na final. Entre e personanan aki tabatin un hòmber ku yama Balzac. Balzac tabata un eskritor briante franses. E hòmber aki ku su pluma el a produsí 74 obra maestro pa e literatura di Fransia. Pero e hòmber aki no a logra e kos aki Djis dor di dediká su mes na e proyekto aki ora gana tabata drent'é. Pa e por a logra e gran hazaña aki, e mester a dediká su mes arduamente na e trabou aki. Durante 20 aña, e hòmber aki a traha dieseis ora pa dia i a drumi solamente kuater ora pa dia. No solamente Balzac a demostrá e tipo di zelo aki for di komienso i te na final di su obra, sino entre nan tambe tin un hòmber ku yama Miguel Angel. Miguel Angel tabata koho i aparte di esaki tambe e tabata tin un nanishi kibrá. Sinembargo, e hòmber aki, sin un ayudante, durante di 20 luna e tabata kologá den e dak di e Kapia Sextina, un iglesia na Roma. E tabata kologá pa e por a pinta e 343 figuranan ku ta wòrdu rekonosé komo un di e pintura i artenan di mas magnífiko ku hende a yega di mira. I el a hasi esaki den laira, kologá ku peliger di su bida, i tòg el a logra algu ku aparentemente den su tempu realmente no por a wòrdu lográ. E hòmber aki tabata tuma pousa solamente pa e kome òf ora e mester a drumi. E hòmbernan aki a mustra zelo pa kosnan di mundu, pa kosnan ku un tempu lo kaba. Pero si nan a mustra tal zelo i determinashon pa nan proyektonan, ku awe ta risibí rekonosementu internashonal, kuantu mas nos mester mustra e mesun òf mas zelo pa e kosnan eterno, nos ku ta kere ku un Kristu lo bai bini, kuantu mas nos mester demostrá zelo, e mesun zelo ku nos a demostrá ora nos a aseptá Hesus komo nos Salbador, te na fin, te na ora sea nos wowo sera òf ora Kristu bini. Ni maske kiko pasa ku bo, sea traishon òf pèrdida di salú òf pèrdida di un ser hopi yegá na bo kurason òf pèrdida di trabou òf un aksidente fatal òf kualke tragedia, no importá kiko pasa, keda demostrá e mes un zelo, dedikashon i amor pa Hesus ku bo a demostrá na komienso. Laga nos resa. Señor Dios, nos ta gradisí bo inmensamente pa ehèmpelnan terenal ku bo a laga atras pa nos mira. Hendenan ku a dediká nan mes ku tur nan forsa i ku tur nan furia na proyektonan, Señor Dios, ku awe ta di gran atmirashon. Permití, Señor Hesus, ku nos tambe por dediká nos mes na abo ku mesun zelo te ora nos wowonan sera. Òf te ora bo bini, danki nos ta pidi bo pa a skucha nos orashon. Tur esakinan nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen.